advertencia ha habido antes que suceda. Las escrituras, la Biblia lo predijo que pasaría. 3 días de oscuridad total, pocas gentes son las que prepararán para aquellos días de tinieblas ya. El corazón no tiembla, el mundo anda en tinieblas. No quieren creer hasta no ver, hasta no experimentar lo que está por llegar. En aquellos días el mundo entrará en caos total, buscando en cualquier lugar donde escapar. Lamentablemente en lugares donde solo hay maldad, disfrazada de paz, falsa paz, habrá el maligno, pronto se revelará y pedirá control total de la humanidad, sin derecho de privacidad, implantado su marca para condenar por toda la eternidad. La Biblia siempre ha dicho la pura verdad. Hermano que escuchas, no te vayas a marcar, te van a condenar por toda la eternidad. Esto no es solo un consejo, es una súplica. Lucha por tu salvación, no cedas al maligno. Tu alma es mucho más que todo lo material. Pelea tu salvación hasta el final. Mira que las trompetas están por sonar. Jesucristo volverá en cualquier momento, Él llegará. No dejes que nadie tome tu corona celestial, que no es temporal sino para la eternidad. No dejes pasar esta gran oportunidad. Buscar primeramente lo de Dios y su justicia, y lo demás será añadido. No te apartes, no te marques. Cuando el mundo se apague, el terror comenzará. Advertencia ha habido antes que suceda. Las escrituras, la Biblia lo predijo que pasaría. 3 días de oscuridad total, pocas gentes son las que prepararán para aquellos días de tinieblas ya. El corazón no tiembla, el mundo anda en tinieblas. No quieren creer hasta no ver, hasta no experimentar lo que está por llegar. En aquellos días el mundo entrará en caos total, buscando en cualquier lugar donde escapar. Lamentablemente en lugares donde solo hay falsa paz, un trato de paz que pronto está por llegar. Falsa paz. Cuando digan paz y seguridad, destrucción repentina vendrá. Esta es la realidad, la palabra de Dios lo menciona. El anticristo no perdona, sin misericordia vendrá aparentando amor y paz. Las profecías se están cumpliendo.